Tassa qinersisoqalerpoq. Qisuariaatit, qanormita qisuariarpisi? Tassami soorunami ullut kingulliit ilungersunarsimaqaat aamma imaannaanngitsorujussuarnik pisoqarpoq. Aamma oqarusuppunga soorunami ajuusaarutigaarput pisut taamaattut peqqutigalugit imatut pisoqalermat. Kisianni avaqqunneqarsinnaanngitsutut, -nngitsutut uagut isigaarput innuttaasut nutaamik apereqqinneqartariaqarput kikkut nunarput siuttuuffigissavaat. Taannalu isumaqarpunga iliuuserineqartariaqartoq Inatsisartut aammalu naalakkersuinikkut ingerlatsinerup tatigineqarnera pilerseqqissagutsigu. Taamaammat uagut erseqqissumik oqaatigaarput ulluni kingullerni qinerseqqittoqartariaqarpoq. Siusinnerusimasinnaava? Tassami ila ippassaq tatiginninnginnermik taasitsivugut maani Inatsisartuni aammalu tassani aalajangerneqareersimasinnaagaluarpoq ullumikkullu uteqattaaginnaavinnerit taakkua pinngitsoorneqarsimasinnaagaluarlutik. Kisianni tassa ulloq ingerlavoq aamma sorpassuit saqqummerput ullup ingerlanerani, inerneralu tassa taannaavoq, unnugu ataatsimiissaagut Inatsisartuni immikkut qinersinissaq taasissutigissallugu. Taannalu isumaqarpunga akisussaassusilimmik ingerlatsinerussasoq. Tassami innuttaasut massakkut apereqqinneqartariaqarput. Unnugu qulingiluanut Inatsisartut immikkut ataatsimiissuusi. Ilissi suna oqariartuutigissavisi? Tassa soorlu ulluni kingullerni oqartugut, pisoq imaannaanngitsuuvoq aamma soorunami qulaajagassat, misissugassat aamma kingumut qinigaaffini siuliini misissuisoqassappat taanna ammaffigaarput, ajorinngilarput taamaaliortoqarniarli kisianni massakkut naalakkersuisuusimasut ukiumi kingullermi ataatsimi affarmilu iliuuserisimasaat taanna akuersaassanngilarput aamma taamaaliortoqarsimatillugu naalakkersuisut akisussaasoq akisussaatinneqartariaqarpoq aammalu kinguneqartinneqartariaqarpoq. Taanna weekendimilu oqaatigisaqattaarparput una paasigatsigu erseqqissumik oqaatigaarput akuersaarneqarsinnaanngilaq kinaluunniit pineqarsimappat. Taamaammat innuttaasut tatiginninnissusaat Inatsisartoqarnermut attatiinnassagutsigu nutaamik qinersisariaqarpugut tamannalu piviusunngulerpoq.